Amen. Lebitso la Morena Jesu Kriste halebokwe. Amen. Itse lebitso la Morena Jesu halebokwe. Amen. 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 Never allow the war to kill your worship. Amen. Amen. Edumela nto ebula ithoriso. Hallelujah. Umatla thoriso. Hallelujah. Thoriso imatla a tlosa mahlo ho bohloko. Hallelujah. Ha isa ho modimo. Hallelujah. Ha o bona banna matjhabedi ba kene tronkong ba sa beta ba sa bolaya motho ba kenetse thato. Nna ha ke na taba o kene kae taba ko go kenetse mang. Ha o kene ka hara ntho ya batho ba nang le molato wena o sena ona. Amen. O tsebe go jwale o lwanelwa ke ya sena molato. Hallelujah. Banna bana ene ba thotse motsheare ba sa re letho. E ne ka ba tseba hore e ka re modimo wa bona boholo ba hae bo bonahala bosiu ha bo le boholo. E re Bebele bosiu bo boholo. Ba qala sefela ka ra sefela. Muruti. Ha o na ntho e ferekanyang sefefo jwalo ka sefela. O bina sefela e ka re ha o na ntho e etsahalang. Hallelujah. O mo rorise o qhitsa. O mo phamise o lebele. Hallelujah. O halalela o hilitseile. Muruti. O tshetso hankane ntho di sa tshepi. O sebetswa lefu ko pepesa go tshepo ya hao ke mang. Rera Muruti. Lefu a le a tla mona o tlo o bola le tlo locate your faith. Matjhabedi o na le difefo tse pedi Bibeleng. Ho na le sefefo sa Jonas. Ho na le sefefo sa barutu. Sefefo sa Jonas se kopane le yena balia modimo. Mara sa barutuwa se ba thotse a tsamaya ba tsamaya le Jesu. Muruti. Lefatshe le re phelang ho lona ho na le batho ba kopana le difefo hobane ba balia Jesu. Ba ho na le bo matjhabedi ba kopana le sona ba tsamaya. Amen. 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 Na ho bolelang hore o tsamaya le yena kapa wa mo balia sefefo sona se teng. Rera Muruti. Ke a leboga ke a o rerela leshano. Ke a o tshepisa ntho e siyo. O boleletso la ka re ya kanana o tlo go fetisa lefelleng. Ba bene kaofela. Amen. Matjhabedi boxing man ha ga beke go nana ko boxing sa ne e le boxing kana go bodina le thobe nna le mo tsama ga le ya ntiki se ba le wata maise ene ka ga beke bona papa di etlo o bona o hlaiswa di boxer ka di pala maskala ba ka le nkutlo ntho ke skala se kala di weight pele ho ntwa Muruti. hey modimo pele o kenya ntwe wa o check Bishop. o checka weight ya tumelo ya ha o ka bona o dumela o kena ka re o tseba o pasitse weight Man. Bishop. pasitse weight ke e Bebele matjhabedi Bebele yona yeno e bala e ra ke a dumela moleko o fita tumelo ya Hallelujah. itsena gale kwana le ga ena ga di aene tsa tshepe Muruti. ba di checka ka mathi a o ba o tsebe le 2000 Muruti. o e tshisa ka ene re tswe Muruti. ka bona mathi ana thella fofa ga tsiba ya be Hallelujah. ba tshwere ka selapanya re fige Muruti. mara tsa ka sheno ha di na ntho ya o e tshwele e na le adjust Muruti. Daud. adjust ena na go ba e gola di material ba re coating ba go ba le kwena tsiba ntho e aina Daud ya ka. and how tsiba go ntho e aina ha e tshabe heat wa panis
Warera Ka o fela. Amen. O di mo checka quality ya hao ba phamisa mollo. A bona o jujetenyana. O etsa low. Ba bona o bokati wa iphahamisa. Amen. Hallelujah. Yo. Rera moruti. Yo. O di mola ga ga gona ka iemela. Yeah. Jesus. Re tla tshwatla ba basadi ba bang ba tla matšhabeng. Matšhabeng ka ba bopaki. Matšhabeng ka nka yena re modimo la yetsa maobane. A ka yetsa le ka sheng. Amen. Hallelujah. Wa tseba go modimo a kekebe a ba o isa pela Goliata. A sa o checka Goliata le siyo. Muruti. Dafita ha na chekwa. Go no sna di camera. Ya muruti. Tabu ya hlaha a iranda. Bana. Biri ya hlaya e bolaya. Bana. Batho ba ne ba mo qenehela ha ba shebana le Goliata. Ne ba checkile height. Kanti modimo sebeditse ka heart. Amen. Rera muruti. Ona ka bona motho fela le mme ha o tsebe pelo ya hae. Re je modimo wa moka. Warera muruti. O sa nyala ngana la mokenela mara o jere senatla ka. Amen. Hallelujah. Ka ro yena o tshatshabe mathata. Ke monna wa kgolkgotha. Hallelujah. O tlhabele le simanga so muntu wa se Calvary. O taka so sa ngitela. Amen. Ba ngifela e Calvary. Hallelujah. O tla phehla le khona. O ne simanga. O khona Amen. Hallelujah. Rera matausi. Ya. Thongo ke ratang ke le sebele. Ya muruti. Re sebeletsa modimo a tsebang ho dula matrasi o la ka shwela. Muruti. Bana. And I shwela ke the only son. Bishop. Jesus. Ha le mo makatsi le fule yena wa letseng. Muruti. Wa hae ya ka mogone ba mo sentse o la ba mo furalla. Muruti. Ba mo sentse tshobotsi. Ngwana bitsa ntate a re Eloi. Kotsi tsa mole modimo a sokang a shwella. Ya shwele ya sokang a shwella. Wa kona o tseba o kena o tseba ho tswa. Amen. Ka mora motho wa thagisa. Ka mora modimo wa tsoa. Amen. Ai, rera muruti. Lerato na ya hlokahetseng is the daughter of man. But the Lerato who is rising is the daughter of God. Hallelujah. Bona re tsamaya ka dual citizenship. So le pasa tse pedi. Ya muruti. Wa tseba Jesu na ko ngwe ne ba ngwana Maria gale. Ka ga sekepe. Na ko ngwe be ngwana modimo a tsamaye o di mabedi. Ay. Rera muruti. Rera muruti. Bona le na ko ka re bone ka re batho fela. Mara ha ntho tse tsena di tsuwa ho tsuwa senatla. Hallelujah. Se ka haro. Bishop Sitirera. Ga pholosetswa go se ka ga kopana le mathata. Pholoseditswe re be thata o a feta. Ai, amen. Ai, lange. Modimo ke ka dumella fight ya sa fana ka favor. O tseba matšhabedi gona mothatse bang bolo ba re ke Leo Messi o motho ke Ronaldo o teng mo South Africa mona o tike maswanga ke ba la fela Ya muruti. ke ba la ba ha mo fuwe platform na ke fuwe platform ha ona platform e tshwana le ya ka ba ba le khone mo ba ba ditsa ba ba pasa la ke ditsa be ke ba tseba Ya muruti. ba e mau di mabolo e ntse tsama matšhabedi le ha ba ka tseba bolo ha ba fuwe watch jana ha ba na phala Muruti. o bolelang hore ba tseba bolo mara ba laole papadi e re tseba bophelo mara se rona ba bolao Hi man. Bishop
iswa ho te programmeng a theoela ka 2023 a kena spetlele 2023 a ko bone ntho e tsalang kana go iwana ngwana a theoela wa kula Hi man. jole nna ke le kenyane ke ruta batho ntho tse pedi Ya moruti. ke ruta batho pele ke ba ruta bokgoni ba modimo ke ba ruta bo modimo ba hae Hallelujah. because batho ba rutuwe bokgoni ba modimo ba teng ha modimo a senola bo modimo ba hae Ya moruti. because mo modimo a sa utlwisisweng teng ke ha nka ngwana hao Bishop. Jesus. Wa rera moruti. a o filele mme mo o la ka etsa phapusi e ka odimo a ka etsa phapusi e ka odimo a sugelwa ke modimo Banna. because modimo ha o keta o metsa ntho odimo wa o sugela banna. a botsa potso go shota eng ha e mono ha thu shota ngwana ha ngwana ya keta o hlaya ngwana a kula mme wa hae ha keta o shola ka moprofeta o mara no why no bapala ka maikutlo a ke bontso ntlolletse Ya man. ke sena ena wa mpha yena o bo monka o founele Abraham a tla o jwetsa go modimo a ka o diehise be ka wa o diela Hi. a o sukudise ka Isaka a fitla ba go lo mohlaba ka thipa Moruti. o bo tsamaya o sa kokela le mmane Bishop. Jesus. leeto lena ke ntwa lena ba re ba mo sala morao ba itele pele ba nke sefapano sa bona mahetleng a bona ba tle ba shwele dikano se ba leng ho tsona Altimana bukeng ya Mekelesi. Chapter number 8. Machabedi. Azama Bible verse hlolang ka motho a re ke rapetse ha gago. Lama ja be lo bete dintho tse di hlana go ga tshwa tsa le gona ha re rapetse. Manana o rapetse ha gago. Modimo ha keta ba re ha ke tlo tšhintšha ntho ha ke ntse motsu ona ma mo haua. O leka. Hape Machabedi go na le batho ba babedi leto modimo ha ka bona sa o tshepi la ko ma ka o araba mara modimo ha o tshepa o etsa wena ka raba Jesus. Bishop. Amen. modimo ha batla o fodisa batho ka wena o tula wena pele go se ke go ba moriano sa process wa Bishop. ke go ba pidisi wena o sa feta metšhini tsamle modimo a cheke wena pele Jesus. Mekelesi 8 verse 18 mana ena e bala ho le tjena ko ke hloleile maikutlo ma yang fodisa Machabedi because e khona go bontsha hore ha ke in charge ba tswa ntho ba ne tlamela re ithuta ka lefu le a bontsha hore ha o in control ha o tlo phela ona na hore o powerful ma lefu le tla o bontsha o powerless Moruti. lefu la ha o ka tla le batho bono ga o ba batle o sa tsebe ba teng ba ka o hlapisa o no sa ba buisi lefu la go kokobetsa ha bo teng moment o bontsha go ya fana ga bo listere lefu le tla o bontsha gore ha o ntho o nahana go yona o phela ka mogao Hallelujah. o ka tshaba segape bophelong ba kaofela mara lefu le ga o jwentsha go ka dula flishing beke kaofela Moruti. le fa le batlo tseba go gola bokae ha le batlo tseba go na le mang o dula kae a tseba ke batla ile phetolo le mo tsaya ba o tshola na ba ke mo ba tla go dirisa a tseba Machabedi ba re ha o no go nkua di phofolo tse tlo jara reka David o no nkua di phofolo tse ketang go tswala di khoma di keta o be manama le fatshe o no nkua tsona di lo jara reka Moruti. ena ha di tloa ka reka namane a tsona a balla ba tla utlwa Machabedi jo ha manamane a lla di batla o lo a nyantsha mara di kgone go jeka di jere a reka tla mo di mo o bibela go nna ntho batlang o etsa o thola o kgone o se o bibetswe ke a reka a go go batla o blame batho re ba lo ile ngwana ka mara a reka ha e dumele Hallelujah. jwale e jere e etsa se ka bua jwalo ka batho ba bang
ene pholoso ha e thibele o hlaelwa ke dintho e tsa ha di hlaela re di bone ka leihlo la motho. Jesus. Amen. Now, Ecclesia ori 8:8. Kopalelo amen. Amen. Ore motho hana matla. La ka bana le tšhelete, mara hana matla. E reng amen. Amen. A o etsa jwang motho hana matla a o busa moya hore a o thibele. Ke medical ya ho kgona. Di specialist ha di kgona. Ha motho ana na le matla bo Michael Jackson ke be ba ntse ba phela. Bo Mandela ke be ba sashwa. Ba potapotwe ke di specialist. Ka le kuba le motho hana matla. La ka dula 27 years se tronko ka dula la batho mara hana matla. Letsatsi la lefu le ya re expose. Okay, ha kana matla. Ene ko ba la timane ena mpe hore o elellwe go ska ba ba ikutlela bohloko wa nana hore ho na ntho sa ietsang. Ha una matla. Au thiba mo. Hape o ka bana le matla jwang ga o thiba e se wena o qadile. Ka 1989 ke mang a qadile briefing eo? Ke Modimo. Ene Modimo o re mo pesaleme re ruta o bala matsatsi. Matobias Modimo ha bue ka rona re celebrate dilemo ha tla tlo tlamele hore re celebrate matsatsi. Moruti. Because Modimo teach me to number my days. Which means every day it's very important. I go tsuile ka sheno na le molaetsa ko re ile ho robala ke tlhao. E ba o tsua. Hallelujah. Amen. O tshwana matla. Ha la ka bana le tšhelete mara hana matla. Ya o thiba moya. Ile se re bebele. A ke ke a laola le letsatsi la lefu. Utlwa machabedi motho hana matla a o busa moya hore a o thibele. Ho jwalo hana laola letsatsi la lefu. Ha ho ka moo ho ka phujuwang ntweng eo ka teng. Ale vrise le tsitse phala ha ona ntho ka ba yeng. Amen. Ke itse le fulle le beke ya ho feta ka haebe le fule ha re kgone go le fetola ha re dumele Modimo a re fetoleng ka lona. Hallelujah. Hallelujah. Ke ntho ya o bona hore ha e fetole e re Modimo o thuse o fetowe ka yona. Because Modimo na go mo hanka motho ya fetoile mo batla wena o thole monyetla wa o fetola. Hallelujah. Machabe go na le monna bola o Bibeleng ka mo ga Jesu ke Stefan monna a shweleng a shwetsu and ha bola o fela ka injection o tswa ka masho and in the Bible ha ntse ba monatha Jesu ya dutsi a yema Moruti. go bale mputla ke a ke Jesu ho tu dutsi le tsone le tuna mara tsatsi lo Stefan re ke mona a yema mara putso ko wa o sa emisi lefu mara o yena ba o sa emisa lefu la lerato mara o yena Ari Stefan ska ba lanse bise because ho jane ba ske ba ngotla nka be ke sa mo Amen. ho na le ntho tse ding ha di sa re na ti a rena tsheno. Moruti. Death will teach us the other side of God. Amen. Amen. Bohloko bo bohlokwa Amen. ho ruta ntho nngwe monate o ke keng wa ruta yona. Dintho tse ngata tse kgolo re ithotse ha o le thata. Ka leswa ke rata pina re ha o le thata rona re thiba ka Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Felle mo ke tsamaya. O la hla ba bangata. Empa nna ya ntsamaisa. Machabedi ha re no lla jwalo ka batho ba itsamaisang. Ho na le ya re tsamaisang. Hallelujah. Ore moapostola Paulos ha ke batle le hloke tsebo. Ka ba ithoba lesi. Bana mohla motlotlwano. O helia. Ho na le lehae. Ho na le ntho le ngwa re tika ena mo ka o fela tseba ke. Ya Moruti. Go wa re tika duration. 35 years re wa re tika duration. Mara Modimo happy ka contribution. Hey. Bishop. Moruti. Ha Modimo a kgotsofetse ka contribution ha na taba le duration.
monate mane e re matšhabeng ka bona bafu ba banyane le ba bagolo ka be ke eme mo re wa re ga o tšhoga le ba banyane ba tee ba tla šoga le banyane le bona ba lo ema pela Jehova ga ba sa le mina thoko mohlang o re tla kopa kganyeng le bohle ba hlotse ba bina pela konyana rato le balopolotse e reng Amerika o fela le Jesu re tla mmona re tla kopana le yena hodimo marung Hallelujah. a mo tshepile a keke ba sofa Hallelujah. mme a wa swaba Amen. a wa lahla Amen. a lata moyana Jesu ba ho yena hobane ngwane a tswetswe ya sa bona ke mang a sitilwe moyana Jesu ha ona motho le a tjhabedi mona ha ona motho ya sitilwe gore sena se etsaetse hore kganya ya Jehova Hallelujah. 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 La ke lebella lesedi botshombatsi la ke bone lefu ke bona bophelo Hallelujah. re jobo la sefate se ka rena mpa se tlamela a se utlwa metsi le boa modimo ka ngwane ya shwana tseba modimo Hallelujah. Hallelujah. lebelele go tloa jwale moya o re ba ya phomola mesebetsing go le hlohonolo bafu o bona go ikenteng go na le bafu ba bangata mara ba bang ba bata ba patuwa diholong tse kgolo mara ba madimang Bo moruti. mara go ba le ba ba shona go ke empa eno e reng amen ka fela Amen. ba ya no le hlohonolo bani o la nka peto pila fihla ke Amen. Kise machabedi le tswa le tla ipoela machabedi wa mme Amen. la tla le kape moye a sa mputlwa ntla ke la taba ke tla we la target market ya la hotspot la hotspot aki matwai mama machabedi mani Union building kana kwana ya rona khale kwana ya rona bo mme bane ba matjha bane ba 1950 mama kuno le thata Pretoria ile hasata parlamente o ne le hasata batho ba batho ba e bona ba batla inchi mara ka tsatsi le leng ka 94 wa kena monna wa Jesus a bitswang Kholihlahla a Satan ha fetoa place of hope by the entrance of one man Lili fule ne le jwalo pele Jesu a kena Hi man. ne le tshabela ne re le tshaba ka tsatsi le le monna kena Moruti. le fuka sheno se le place of hope Hallelujah. re sa le bona le mathata re le bona le connection Hallelujah. Jesu fetotse meaning Moruti. le di swa bona ge be ka sebeti tje Moruti. e ke le bolelle bagatua ditumelo kaofela o ka di beya ke tla tshwara meeting ka morao tse ke le teng ha ke dule hole le tseba le kereke ya a ke atla ka passport o ke tle straight mona ke itsamela ka koloi ya Moruti. ha ona tumelo e khona o addressa issue ya lefu jwalo ka bo Kriste Moruti. hobane monga yona ha la khona o mo tshwara ditumelo tse kaofela tse o di hlompang beng ba tsona ba mabitleng mara ha o ya bitleng la monna eo a thola ho menwe dikobo hore ha a sa le Hallelujah. le batlela ya phela o tumhlabele le thuna seningoshi ayo tama mamamo Moruti. badutse mo ya o shebile a ba sheba kwa ke a o bona Moruti. mo for sport o phela ka ntwa mara o batla ha o shwele re ngole rest in peace e fe Uno sa pele. le ba tlo pa ka PC o se leke o ba no stop mara o batla go o no go bala
jwang ka kgotso o sa phelang ka yona. Bishop. Ha ke ba batlang ho robala ka kgotso. Ha ba phele ka yona. Re nga bele kaofela. Rera moruti. Re nga bele. Itso batho. A o travel. Ya moruti. O ya airport. Ya moruti. O na mo tiki check in. Mashabi. Check in mo ba batho wena pele ba batla thutho. Moruti. Banka mo gwalo pele banka wena. Ya moruti. Hey. And then thoko le mo e paketse o le mo. O le pakolla moya. Moruti. Ba le go straight ya ke batla go ke leketse. Ya Ha mo paketse le hlo mo tla le thola pele. Ha mo phela mo lisa batho di gapa tse o tla di thola moya. Ha mo tso senya manyalo mo tla kopana le scandal tse o pele. Check the luggage before you take off. I'll tell them what pakela boy. I'll tell them about what pakela. What's in the what I pakul? Rera moruti. Tu ba tla o se kapata. Ole ga to ba pakul. Hallelujah. Amen. Bambale ba ko di tshebo. Ba le sedi ba khanya. Ke mahadi ya konya. Hallelujah. Ringa bene ka ofela. Akiri khoro ya hana. Tsole chema chamenu kake. Bothata ba modimo ke bo. Ya moruti. Ke lo ruta fela hanya. Ha o ka mo dumela ha holo. O na lu dumella ntho tse kgolo di wa theka. Moruti. Ha ke ntse se sa o ko mo tshepa. Jobo, o hlahile le pega la holiness. Bishop. A le nkutlwe. Le pega le hlahile Joba, se ona jona le basadi o na tshaba modimo. A le pain e nngwe fela ke sign ya go mo tshaba. Hallelujah. And the pain is not a curse, it's a gift. Bishop. Ka ba wa misa opportunity ya bohloko. That is why Thomas nna ke kopa le mo tshwarela hanyane for service ye. Batho sa le ba mo rwaka ba bona khotla Jesu. Ba nna ke re Thomas o na batla go ba sure. O monna enwa ke ena na le maqeba na. Because na le batho ba bang ha ba tla ba dumela ba sa bontshe go ba le maetsi. To ya sa tswa maqeba o ka o ntsha leqeba. Moruti. Modimo a ke ka o tshepa ka destiny ya sa o tshepe ka disaster. Ai man. Abarera moruti. Batho ba ba rata dieta tse benyama ga ba tsebe le di fitile bo go solo. Tshwabo le mo re shaina o na le ntho e ho hlaka. E re ga bele ka ofela. O ska khalla motho a benya o tsebe ntho mo huhlileng. Ai man. Rera moruti. Hallelujah. Glory. What a breakthrough. What have you been through? Bishop. Mpontsho fitile ka. No. Mpontsho la ka wa ko wa na wa tshepa. Na le bone ke ha ke ka mana ke. Ba ne ba ikana ba ga no e ha. Ba wa what. Wa fela ho lo hona ntwa yetsa. Ke o yena. Hallelujah. What's up? Ba dumela o tsa tlo yetsa. Ka tshwara meeting wa coffee o tsa tlo yetsa. Ka lawyer. Tsa tlo yetsa. Ba le disepiso tsa di eme ka o sa fele. Go le salu le modimo. Ya sa ba le dilemo. Ya le mo hale me ngwaha. O se sabelo sa rona. O ja ke sena wena. Jesu moluki e mo. Ashabi.
Nanti buang ke Satan. Apa Satan no dishano? Masa silo la buang ni. Papa. Kaka bibi. Ene Satan ho tikin tatwa abalisha. Ko Satan ha tlatsa di form how to home language ungola lies. Muruti. Ya. Aku kan saya nak tiba. Saya fikir nak bersuku, tapi nak tahu lagi. Bulan kasih. Ini kita malam pokok bercermin. Masih bersuku baik pada api. Haleluya. Satan ni, hai, uciba, mana bamu di mana baik sih? Batu sapi lah mungkin. Ucile Satan apa sahaja? Itu kata okey. Bagaimana cara nyeti hantar hal menata bake? Bona kapuli sini juang. Mana mana bagata na Satan ake. Mana na sebele talapala ha, bokashone keskata na Satan ake. Abaki toten kanta kalimanke wake. Mama na jwale shebana jwale mosadi wa no no la villa. Molo mwana ne le sula le selwa di khapa. From kiss to kill. Hey, Bishop. Amen. O ka lo sebetsa hantle o ba o mamotho bona o jwa ngwana jwa. A go ba le hae. O dula o tawe o bokanetse ke batho ba sa o rateng ba ka se o nang le sona. Bishop. Ha ba batla ho bola ba mosadi o jisitse. O se ba batla o be thoi ya bona. O sebeletse ditakatso tsa bona. Ha o khotse ba khotsofa. Rera Muruti. Wa Khalid. Amen. Amen. Kamana di bosle isi di bukanetse khobu bona na dia igata di batla madi a yona. Ai. Kamelo ba botse batho ba o bukanetse go le batlaile. Bona sa lo sa theoela ba sa founa. Bishop. Isa le go le jwa ba shile fatshe. Se batho ba ka le bese la khomu ba dula ka tlu khomu ya o tswa tipula ka. Muruti. O teng ngwana yana mona na founa lo ha 5 ka letsatsi. O mme Tuba tausi kapata. Tuba Muruti. Alema Muruti. the pilot she tell the next victim. Hey. Isa. The next victim. Bishop. Amen. Ere modimo a sugela Satan. A ho Satan o bone jo. A tle Satan o na sa bone jo. O bontshitswe ke modimo. Modimo a o tshepa o bontsha le di Satan. O advertiser check out mo. O ke Satan ho modimo for the first time Satan a bua ne tang o tlameile o rata. Go ba no mo sireleditse. Go tloga le di hele ba tsejwa. Ba sireleditswe. Amen. And okay ke wa ga ntho sireleditswe sa etsa attempt ya o e tshwana. Hallelujah. Mara ha modimo a etsa deal le Satan. Ke a entseng ka wena le ngwana hao. A re lefu. La o ka tshwatla mmele wa matšhabedi a o no kena moyeng wa. You will touch the body but you will never touch the spirit. Hallelujah. And moyo ka ha wena ko no tlo shaka mmele. Amen. Mmele o kgatetse o tlile bohloko tlo shaka ke moya. Amen. Psalm 103 iri boka Jehova moya wa. Ya tsiba na maka ilimetse mga moya wa ka boka Jehova. Hallelujah. Modimo bo kwa ka moya. Amen. Ba sna mai kopana le mathata. Mina thokwa re bona nsuna o fihli. Jesu ga ka batho a re o bitso le rate ha ke le letla le binwa ke batho. Ba hlatswe ke mathata. Ana thoma na tu binela modimo mathata le ka pela.
o re ke lebella lesedi botshupa ha ga moheleng khono re ha re na matla o thiba moya ba kana le matla wa fa moya nnete o sa ene phatlo re yentse na le wena re yentse o moya ona o santsana o phela pele monga ona tlo lata be go file monga o Hallelujah. Hallelujah. o ya mwana sebeletsa Amen. the best gift o ka e fa ngwana hao ko mo fa Jesu Amen. e re nyamene ka ofela Amen. o file ngwana hao modimo mo file bophelo and what's going on now? Ke bypass pain. I know pain. Research it. The pain of burying your child. It's more dangerous than pain of giving birth to that child. Amen. Jesus. Musadi ha tswala utlwa bohloko mara ha o tshwanela ha isa ngwana ha tswa from the womb. Ha tshwanela o misa to the tomb. Hey, sure. Taking what is from your womb to the tomb is the most painful exercise. Mara re eme tshepo ya re ya re tshepisitse wa tshepa ke tlolla mara re lla re na le tshepo ke dumela go ya jalang ka digapa o tla kotula ka thata Hallelujah. ke bohlale ko ntšhe Hallelujah. mashabedi mantswana close ya bona ke a qeta ka fita o bana le ngwana wa kula ska ngwana ha la kula e re bebele a itima dijo a itshasa ka le hweng Allah e re sa teng nga bona batho ba ntse ba tshabana a ba botsa ke le tshaba o jwetsa ngwana ka o shwele na ba re ngwana o shwele ba tsaba ha qeta etsa mashabi e re a hlapa a ja a ya tempele batho bana ba se ba khotsofala ba molata ba ha ngwana na kula o no fastile ha ngwana a shwa wa beng wa o hlapa ha ngwana a shwele a re ne ke nahanne ne ke tshepile o hatse ke gape o tla fola a jwale ka o bane ha fola ke a mohetse o ha sa tlatla ho nne ke nna Hallelujah. Bishop. matla ka felletse Jesus. go le ato ke kwa mmolaya mara o ka lokolla lesho ke modimo tla mmolaya you do your best God will do the rest Hallelujah. Machabedi o entse ntho e ka etswang ke mme o molomo mara matla go ana fella Jesus. amohela lo ke kwa dumela o nona le matla Jesu ha le kgetesmane o shebane le leifuri ha o no go ya kana Hey. ne ke tla se no se empa se thato ya ka o phethagale ya ha e re bebele a fufulelwa madi se rapeng sa kgetesmane modimo ke o isa golgota sa o tshepa kgetesmane Hey. kgetesmane ke mo tshwatluwa ke modimo sena batho na le mo modimo o fetisitseng teng tsatsi le le ka fita Machabedi o ya ntweng a tatile e le bebele ha a fihla kona hopola matobi a sore ke tlile mona ke tatile ha ke a nka sabofa go te monne mong a bitswang a himeleke a go yena se ka tshuba sa bole ya modimo go jwetse thapelo ya o la ka yetsa e phuthetso wa hopola thapelo ya no no tswa bosigo rapela o sa tsebe o rapella modimo na go phuthele sabole fonto tse tlang o kena ka ga ntwe modimo sa o file sebetso Hallelujah. o sumola ho sengwa le sa tsere re mo rena ra iphuthula re phuthulla matlana phuthetso re phuthulla khotso le phuthetso Hallelujah. modimo na o tshepile o ke wa shwella le fela o tlo feta ona le bopaki ba bang ba tla o sheba ba re modimo wa Machabedi basadi ba lemetse ba shwelletswe ke bana ba tla fuka ho wena ba go fitile jwa o ya bathwala ba Hallelujah. o ya ba hola endleleng e bebele Jehova o haufinyana Machabedi le ba pelo tse robile mara phethata e re jwetse go di go jwe ke Amen. ditho tse di ha di rapelle modimo tliswa ko robe ditho tse di ha di re tshwatla modimo wa kena God can use the cracks of our hearts to access us and ana ke le mo hutya monyane Machabedi ne ke rega tjena o batho ke le excited ke sa hola
e ha mme a hlokaletse ke mme ke re modimo tlo hlolofatsa o tlo thola ntlo modimo ang hodisa skito ke kwa tshepisa motho ntlo a lahletswe ke motho Hai, Muruti. Yo. ya ba modimo mfarisepe a ha o ka lahlelwa ke ya haufi le wena a ke mo replace ka tšhelete ke mo replace ka nna Hallelujah. ya o tsho segeo sa lerato se ka kwalwa fela ke Jehova ke ntho ko rapella letsatsi or may God fill that gap with himself. Hallelujah. Ha modimo a tlatse segeo seo sa ngwana hao ka yena sa ona ntho ka replace ngwana ha ona tšhelete ka replace ngwana ke ena fela ka ema segeo ke ena fela ka kwala lesoba haleluya mina tokona ha le phirimile o nyaba o mane ke lala ke motshepi ba motshepi le ba keke ba swa ba keke ba hlatswa ke dihlo o mane o loka hae ho phahame yana o entse dintho tse kgolo ke manya ka yena halifule bohale le khaola siutsaka o nthute ke tsebe hore o lokile haleluya o mara ho lokile ka thoke tla yetsa ya hao yo mai kankimela lo sitwe ngaka o tsaka ke sekilwa ke shaso ke dutsi Daddy can do back it do. Hallelujah. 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 Glory. Atamina tokari mudibe jwa mahlomola. Ai. Mo kile kitibi. Yaman. Mara hakise ki atime. Yaso. Ang khopo. Aha. Yes. Antutubul. Katsota dintle tsa hae. Ka tseba le ho nyaka. Hallelujah. Ha bohloko bo kena. Bashabe butuba. Sheba Jesu. Amen. Sifapano sa kholho. Amen. Biliba sama sidiso. Amen. Arena. Yes. Siba sura sikoka. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Hallelujah. Modimo. Ka sebedisa bohloko. Ka di khapa tsa bona hlatswe mahlo. Ya mo. Ke mmone betere. Hallelujah. Thapelo ya ka. Kabina se fela hore ke mmone Jesu. Ke a mo tshepa. Ke mo tsebe ka lenyalo ke mo tseba ka lefu. Ring amen. For Isaiah chapter 6. Ne le selemo sa ho shwa. Amorena o si. Mahlo wa ka. Ka bona Jehova. Monne mo tsa sile le hore bana ba palame sefofane sa kopana le difefo ke arabe. Ya vikiri batho kaofela ha ba phenika. Monne no re ka lo hlodisa pilot. A thola pilot e relaxite. Ya ba khutlela setulong ka pampiri wa ba. Ha sefefo se thola ba molata batho ba ka explain ba. How can you relax when there was a turbulent? And I never focus on the storm. I focus on the pilot. Hallelujah. Yeah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Be sure. Amen. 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 Relaxed. There is no danger here. Amen. Hey, Yaman. Hey, Yaman. Le drive, ke tseba drive. Hey. A tseba batho ba hlola ke batho ba palama train. A tseba train o e palama mo bo robale. Sa tsebe khanwa ke ba. Yes. Ma go tswile jwa matjhabelo tseba go bophelo bo. Go khanwa ke ba. Ke tseba drive. Hey, Yaman. Di fura le bona ma bona le re mo tseba. O re manu John chapter 1. Tshimoloho. Le ntswile ne le diteng. Pele le fule ba teng le ntswile ne le diteng. Go tswa le ntswile le ho lo feta le. Hallelujah. Amen. Motho hana mata. Ka ka bana le tšhelete ha ona mata. Amen.
Go ba batho ba ka ntla re rapela re be kerekeng a ke re tlile lefu. Go ba tlole di meeting a re tlile lefu. A ke ba di sport. If you attend the lefu ba lefu. If you sa batle o ska. Amen. Amen. Ba so tlamela o hlompento tsa. Amen. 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 Bible strate mo ha re benka kerekeng re tshedisa matšhabeng. Amen. A re benka o fela re be moya. Hallelujah. Ba re kwa le mahlo. Go ka ba phoso go ka tsamaya. Lefu la motho ya pholositsweng sa pholoso. Peto ena e bohlokwa go tlo fitlhe qetelong. Batla o rapela le wena go hlemoleng teng ha o reng moruti se ke nna ke tlhoka morena Jesu. A go fe kereke go fa Christ. Christ is the hope of glory. Amen. I will dumela a go rapele le nna thapela ha re morena Jesu. Go tlile lentswe la hao. Pelo ya ka ya dumela. Le molomo wa ka wa bolela. Ore Jesu ke morena. Tshwarele dibe. Mo tlatse magolo. Go le lebitso la ka ka jeno. Mo kenya bophelo. Ya dumela. Ore Jesu Kriste. Ke morena. O ilashwa. Ka tsatsi la boraro. A tsuwa. O dutse troning. O shaka o sa fedisa. Bitso la ka. Ya jeno. O le mo. Ore nako ya ka. A e fihla. O ntole. Christ morena. Amen. Hallelujah.